MBA-námið er náttúrulega stórkostleg vegferð. Það svo ólíkt öllu sem ég hafði gert áður. Þarna kemur fólk með svo breiðan bakgrunn. Þarna fólk á öllum aldri og mismunandi fögum með mismunandi reynslu og þetta verður svona eitt suðupottur. Og það ofboðslega skrýta upplifa það og ólíkt öllu sem maður hefur gert áður. Námið mjög skemmtilega uppsett. Maður lærir að vinna í hóp, maður lærir að taka tillit til annarra, maður lærir að sameina mjög ólík sjónarmið. Maður tekur þetta einhvern veginn allt saman og þá verður útkoman vandaðar og betri. Ég myndi alltaf að hvetja alla sem að hafa tækifæri til að drífa sig í svona nám. Þetta svo gefandi og dýrmætt.